Hola, hola, buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, nuevamente aquí con ustedes en un seminario más de nuestra escuela, la ESI. Y pues bien, me presento, mi nombre es Miguel Ángel Piña Castro, soy licenciado en acupuntura humana rehabilitatoria y docente y clínico de lo que es el AESI Ciudad de México. Bien, pues el día de hoy vamos a hablar de lo que es digitopuntura para bruxismo. Bien, tenemos que hablar qué es bruxismo y qué es digitopuntura, perdón, y también ver qué puntos son los que se utilizan para presionar, como su nombre lo indica, presionar para poder ayudar a este problema de bruxismo. Recordemos que las terapéuticas que se utilizan integrativas no sustituyen el medicamento alópata o los tratamientos de la medicina occidental. Son integrativas. ¿Por qué? Y complementarias, porque junto con el tratamiento alopático vamos a hacer que esto o este problema salga más rápido nuestro paciente y sobre todo con resultados altamente positivos. Bueno, pues vamos a iniciar. ¿Bien? Primero tenemos que definir qué es bruxismo. Y bueno, el bruxismo se define comúnmente como el rechinamiento y movimiento de trituración de los dientes sin propósitos funcionales. Este es de origen multifactorial y está asociado principalmente a estrés, alteraciones del sueño y parasomnias, calificándose en bruxismo primario y secundario. Entonces, ¿qué es el bruxismo? Es cuando rechinamos los dientes y hacemos un movimiento de trituración de los dientes sin cuestiones funcionales. Bien, cuando hacemos esto, tensamos o presionamos como si estuviéramos mordiendo algo, pero fuerte, ¿sí? Y también al estar haciendo presión y ese movimiento de tensión en lo que son los dientes, se va a empezar a generar el rechinar de los dientes. Ahora, Miller propuso la diferenciación entre rechinamiento nocturno de los dientes, el cual llamó bruxismo. Entonces, el bruxismo, según Miller, es el rechinamiento nocturno de los dientes. Y el hábito de rechinar los dientes en el día no es lo mismo. A esa cuestión de rechinar los dientes en el día se le denominó, según Miller, bruxomanía. Es una manía de estar generando el efecto del bruxismo, pero durante el día. Esto fue en 1936 y hoy en la actualidad se clasifica en bruxismo nocturno y bruxismo diurno. ¿Perfecto? Entonces, según Miller, en 1936 le dio el nombre de bruxismo a rechinar de los dientes en la noche o de forma nocturna. Y bruxomanía cuando rechina los dientes durante el día. En la actualidad se sigue manejando este tipo de diferencias, pero ahora como bruxismo nocturno y bruxismo diurno. Podemos ver aquí las imágenes. Cómo se hace una tensión en los dientes, cómo empieza a haber un desgaste de esa misma tensión y rechinamiento de los dientes y cómo empieza a generar este tipo de problemas a nivel de la dentadura, que puede generar que haya o empiece a haber fracturas en lo que es la dentadura. ¿Perfecto? Ahora, bruxismo primario, también conocido como idiopático, es cuando el bruxismo diurno o nocturno no está relacionado a problemas o causas médicas. Que esto llega a pasar idiopáticamente, ¿bien? Que no tiene un factor o un factor que esté desarrollando este problema. De hecho, si podemos ver en la imagen cómo los dientes están parejitos, ¿sí? Y cómo hay un desgaste en la dentadura. Esto por el mismo presión que se hace en la mandíbula y sobre todo por esa presión tan fuerte llega a generar que estemos rechinando los dientes. Viene lo que es bruxismo secundario, también llamado iatrogénico. Esto está relacionado a problemas neurológicos, psiquiátricos, desórdenes del sueño y administración de drogas. Esto se da ya con un factor como tal que detona que se genere este problema o este bruxismo, y ya esto se le conoce como secundario o iatrogénico. Aquí, como lo menciona la aplicación, bueno, la presentación,
por problemas neurológicos, psiquiátricos, desórdenes del sueño, administración de drogas, algún traumatismo, etcétera, etcétera, que haya pasado el paciente y eso genere que haga este tipo de rechinamiento y tracción de la articulación y empieza a generarme el desgaste de los mismos o de la dentadura. Ahora, según esto, cuando se presenta el bruxismo diurno, se define como el apretamiento o frotamiento de los dientes, a veces inconsciente, pero generalmente esto es consciente. Suele estar relacionado con otros tics o manías, como comerse las uñas o morderse los labios, y ya es frecuente que se produzca cuando se está concentrado, trabajando, estudiando e incluso conduciendo. Esto se da porque cuando estás en una situación de estrés, ansiedad o alguna situación emocional, se generan este tipo de situaciones y de repente puede ser voluntario o involuntario. Llega a pasar que de repente estás bajo presión o estrés y involuntariamente haces esto y empiezas a rechinar. Y de repente dices, perdón, estoy haciendo esto, pero tú sigues rechinando y haciendo una presión en los dientes. Ya ahí es una forma voluntaria. Entonces esto se conoce como bruxismo diurno. El bruxismo nocturno totalmente es involuntario. Se produce esto mientras tú duermes y puede tener lugar por apretamiento o friccionamiento. Puede ser el causante del cansancio muscular o dolor de cabeza que aparece al levantarse de la cama y de la contractura de los músculos del cuello. Esto es de manera involuntaria y ha pasado. De hecho, yo en un momento llegué a tener este problema en la noche que hacía tanta la presión, estaba durmiendo y sentía la presión y de repente el mismo dolor o incluso me llegaba hasta morder la lengua. Ese dolor que hacía por morder la lengua o en este caso del dolor que se generaba por lo que es el apretamiento tan fuerte, me llegaba a despertar. Ya cuando llegué a ir al dentista, pues el dentista me mandó o me indicó que pues tenía lo que era desgaste en la dentadura y me mandó lo que fue lo que es la guarda, que se conoce como una cuestión de plástico que te pones en los dientes para evitar que se haga ese rechinamiento y sobre todo que se genere ese desgaste. Bien, ahora, ¿cuáles son las manifestaciones clínicas de esta patología o de este problema? Pues bueno, es el mecanismo fisiopatológico propuesto. Se basa en el desprendimiento de los prismas del esmalte secundario a las fuerzas aplicadas a los dientes que proporcionan las partículas ásperas necesarias para el rápido desgaste dental. Entonces, cuando tú haces ese friccionamiento, lo que estás gastando es el esmalte de esta dentadura y esto te va a llevar a que posteriormente empieces a generar otros problemas o anomalías en los dientes. También viene lo que es la abrasión cervical que se produce. Esta está en relación con las excesivas fuerzas que se ejercen y provocan el depósito de catabolitos por las estructuras periodontales que se liberan en forma de un exudado cervical ácido en el intersticio gingival. Entonces, ¿qué va a pasar? Que llega a haber una presión cervical, que esto se genera por la tensión, por la fuerza, y eso me puede manifestar un dolor como tal. Ahora, viene lo que son las fracturas frecuentes de dientes y restauraciones pueden ser consecuencia de los desplazamientos mandibulares forzados que se producen durante la práctica del hábito, donde el impacto de estas fuerzas genera resultantes que no coinciden con el eje longitudinal del diente. Podemos ver la imagen aquí. Cuando tú haces una fricción, bueno, primero apretamiento o fuerza excesiva y empiezas a hacer fricción, el desgaste de los dientes se empieza a generar y se empiezan a ver todos parejitos. Pero luego ese mismo desgaste dental, desgaste del esmalte, me empieza a generar que los dientes se empiecen a fracturar. De hecho, miren, en esta parte encontramos lo que es este diente fracturado y empieza a verse los demás dientes fracturados y aquí ya empieza a verse parejito porque ya hay un desgaste como tal. Ahora, al analizar los resultados obtenidos, vemos que los síntomas más frecuentes fueron el cansancio muscular a nivel músculos faciales, músculos del cuello, zona occipital de la cabeza, hombros, etcétera, etcétera, ¿no? Fue el dolor muscular, cansancio muscular, el dolor articular y los signos
la atracción y la abrasión dental, ¿sí? Entonces, imagínense ese bruxismo, aparte de que me está generando un problema a nivel dentadura, porque me genera, aparte me va a llegar a generar dolor por la atracción que se hace tan fuerte, dolor muscular, cansancio muscular, músculos faciales, en zona cervical, en cuello, en lo que es hombros, etcétera, etcétera. Bien. Ahora, esto, como lo mencionábamos al principio, se da por factores muchos. Se puede dar de manera idiopática, que no sabemos cuál es el factor determinante como tal, y por la otra manera que ya sabemos que puede ser algún factor que esté detonando o generando este problema. Ahora, ¿cuáles son los signos y síntomas? Principalmente el desgaste de los dientes y en casos extremos fracturas dentales. Pero lo primero de lo que suele quejarse el paciente es de dolor en la articulación arteromandibular, ATM, y en los músculos que puede irradiarse hacia la cara, en esta zona de acá, cuello, espalda o provocar dolor de cabeza. De hecho, aquí podemos ver en las imágenes la sintomatología que me está representando o que me presenta signos y síntomas este problema: dolor de cabeza, dientes desgastados, desgaste en encías, dolor de la articulación, pérdida del esmalte dental, dientes fracturados, dientes planos y pérdida de dientes. Entonces, imagínense, no solamente abarca lo que es la zona de la dentadura, sino a nivel dolor de cabeza, a nivel cara, cuello, etcétera, etcétera. Entonces, el simple hecho de ese problema, según tan simple, pero generalmente me produce sintomatología que llega a ser molesta para mi paciente o para el paciente. Ahora, dentro de los signos y síntomas están los dentarios: desgaste de los dientes, del esmalte y la dentina, erosiones cervicales, desgaste del cuello de los dientes, hipersensibilidad dentaria por pérdida de esmalte en el cuello de los dientes, en ese caso abrasión, que de repente dices, ay, tengo los dientes templados, cuando comes ácido, frío o caliente, te empieza a doler los dientes. Puede ser por esta cuestión. Movilidad dental, fracturas de dientes y ruidos oclusales. Vienen problemas también neuromusculares, como es fatiga muscular, dolor muscular en la cara, cuello y espalda, e hipertrofia de los músculos maceteros. Viene también lo que es el problema en la articulación temporomandibular, lo que es la articulación ATM, que me llega a generar una disfunción de la articulación temporomandibular y trastornos temporomandibulares. Empiezas a sentir lo que es dolor en esta zona donde se encuentra la articulación temporomandibular, ¿sí? Y ruido articular también puede generar. En el oído puede generar dolor, tinnitus, sensación de zumbido en el oído. Ahora, plan de tratamiento hay muchos. Además, como les digo, a mí me mandaron lo que fue lo que se conoce como plástico que te pones en los dientes, que se conoce como guarda, que evita que cuando se flexione o haga la tracción, no se desgasten los dientes y no se empiecen a flexionar, evitando que se pueda generar un desgaste del esmalte o de la dentina o del esmalte, que se llegue a generar una fractura, etcétera, etcétera. Bien, ahora, en primer lugar es esencial tener la boca completamente sana, sin infecciones ni caries. ¿Por qué? Porque esto me puede llevar a complicar el problema. Ahora, dependiendo de cada caso, el tratamiento a seguir puede basarse en una combinación de los siguientes. Primero, modelos de estudio para diagnosticar y planificar el tratamiento. Tengo que ver realmente, estudiar ese problema y ver qué tratamiento le voy a poner a mi paciente, porque no a todos los pacientes se les va a dar el mismo plan de tratamiento. Tengo que sacar radiografías específicas para ver dónde está el problema también a nivel articular, a nivel óseo.
Y te pueden mandar también lo que se conoce como antiinflamatorios, analgésicos, etcétera. Pero también podemos hacer uso de lo que es la medicina integrativa o complementaria. Dentro de estos medicinas integrativas o complementarias está lo que se conoce como digitopuntura. Entonces, al trabajar lo que es el tratamiento alópata que me da mi doctor occidental, y si lo complemento con esta medicina integrativa o complementaria, a mi paciente le puedo ayudar mucho más y salir más rápido de este problema, o en este caso disminuir la sintomatología. Para eso tengo que saber qué es la digitopuntura. Bueno, pues, ¿qué es digitopuntura? O también se le conoce como digitopresión o acupuntura solo con los dedos, acupresión, etcétera. Entonces son muchos términos los que se le dan: digitopuntura, acupresión, digitopresión, acupuntura solo con los dedos. Cualquiera de los términos que se le mencionen es lo mismo. Bien, esto de digitopuntura consiste es un tipo de masaje oriental en el que los dedos ejercen presión sobre ciertos puntos particulares del cuerpo con el propósito de aliviar algunos padecimientos de salud, como los dolores, la tensión y la fatiga, así como los síntomas de algunas enfermedades. Ahora, la digitopuntura se aplica en alrededor de 100 puntos de los 361 puntos que poseen los 14 meridianos de la acupuntura. La acupuntura tiene 14 meridianos. Cada meridiano o canal tiene el nombre o relación con un órgano y una víscera. Entonces está el canal o meridiano de pulmón, el canal o meridiano de hígado, el canal o meridiano de corazón. Viene también lo que es canal o meridiano de intestino grueso, intestino delgado, de riñón, de el triple calentador, de pericardio, y los dos extraordinarios que es Reid-Mayer, o en este caso Reid-Mayer es vasoconcepción y Dumay es vasogobernador. También estos tienen lo que son sus puntos, cada canal. Entonces, de estos 361 puntos que poseen estos meridianos, únicamente se aplican alrededor de 100 puntos, la digitopuntura. Bien, ahora, para poder ayudar a este problema, pues vamos a hacer presión sobre ciertos puntos. ¿En qué consiste la digitopresión? En hacer presión con dedos de las manos. Una presión puede ser suave dependiendo del problema, de suave a más intensa. Recordemos que al hacer presión no necesitamos generar un dolor tan agresivo o tan molesto para el paciente. Al contrario, tiene que ser una presión que le relaje y que se sienta a gusto mi paciente. Bien, ahora, puede ser que yo haga la presión con los dedos. Hay otros colegas que utilizan lo que son los estimuladores, que en este caso los detectores de puntos, que es una especie como de pluma, que la punta tiene es ovalada para no lastimar, y con eso mismo también puedo estar haciendo presión. Pero lo más recomendable es con los dedos, ¿sí? En una presión de mediana a fuerte, en la cual no genere ninguna molestia a mi paciente, sino que al contrario, le ayude a relajarse. Esta digitopresión la puedo hacer todos los días sin ningún problema. Presiono cada punto durante 1 minuto, y ya al presionar el punto puedo estar girando ligeramente, ¿sí? Haciendo un masajito en forma circular con una presión de mediana a más intensa, conforme mi paciente lo vaya permitiendo y sin generar ningún dolor excesivo. Son 4 puntos los que tenemos que utilizar para este tipo de problema, bruxismo. Y estos 4 puntos, el primero es estómago 7, que se conoce como Xiaowan. Este punto vamos a localizarlo bajo el borde inferior del arco cigomático, a nivel del espacio que se forma anteriormente al cóndilo mandibular cuando la boca está cerrada. Cerramos la boca y puedes pensar, y ya ahí sientes, ¿sí? El cóndilo mandibular. Cierras la boca, tensas, y ahí sientes.
Incluso se siente una hendidura. Bien, entonces vamos a hacer presión ahí por 1 minuto. Puedo girar ligeramente. La presión es de mediana a más intensa como mi paciente lo vaya consintiendo. ¿Sí? Este punto lo puedes estimular o para que haga un mejor efecto, saca la lengua y ya está hacia abajo. Perdón por la expresión facial que voy a hacer, pero les voy a mostrar cómo se hace esta técnica. ¿Bien? Entonces, para localizarlo, cierro la boca y tenso. Ahí está. Localizo mi punto de estómago 7 o Shawan. Entonces, una vez que ya lo localicé, presiono, voy a sacar la lengua y la voy a hacer hacia abajo, ¿sí? Entonces voy a hacer esto. Y presiono. Si yo hago esta presión, sí siento el estímulo, pero al sacar la lengua y hacerla hacia abajo, se genera una tensión y al presionar me va a ayudar a liberar ese estrés que ya se generó en la articulación. ATM, ¿sí? Entonces, presiono, saco mi lengua y 1 minuto. ¿Ok? 1 minuto. Bien. Al hacer presión en este punto, estómago 7 o Shawan, lo que voy a hacer es liberar la tensión que hay en mi articulación ATM. Y al liberar esta tensión voy a relajar también los músculos que se encuentran cercanos y voy a quitar ese dolor que se ha generado por esta presión. Ahora, otro punto es el triple calentador o Sanyao, que se conoce como Jifen. ¿Cómo vamos a localizarlo? Esto está en la depresión localizada justo encima de la línea horizontal de la apófisis transversa de la primera vértebra cervical. Busco la apófisis transversa o trato de ver dónde se encuentra este arco en la zona occipital. Y sobre esa línea, en forma horizontal, posterior al lóbulo de la oreja, entre la rama ascendente de la mandíbula y la apófisis mastoide. Entonces, en esta zona. De hecho, ustedes también tensan la boca y ahí se siente. ¿Bien? Ok. Sanyao 17 o triple calentador. Igual, presiono 1 minuto, ligero, de mediano a más. Y voy a hacer círculos cortitos y lentos. Vemos. Del otro lado. Un minuto. Igual que el otro punto, 1 minuto. Bien, entonces ya vimos 2 puntos. El primero es estómago 7 o Shawan. El segundo punto es triple calentador o Sanyao 17, que se conoce como Jifen. El tercer punto es vasoconstricción o Renmai 24 o Shenyang, se conoce ese punto. Vamos a localizarlo en el centro de la depresión del surco mentoniano, cranealmente al mentón. Entonces, cierro mis labios y ustedes sienten la hendidura. Igual, presiono, doy ligeros movimientos circulares. Un minuto. Esto me va a ayudar a relajar los músculos faciales de la zona de la boca, ¿sí? Zona inferior de la cara. Y me va a ayudar a relajar estos músculos y evitar que tenga la tensión. El punto anterior me va a ayudar a relajar el dolor de cabeza también. Bien, ahora, el cuarto punto es
intestino delgado 16 o Tianchuan. Vamos a localizarlo al mismo nivel de la manzana de Adán. Está la manzana de Adán, ¿sí? En el borde posterior del músculo esternocleidomastoideo, manzana de Adán. Si yo hago esto, aquí está mi músculo esternocleidomastoideo. Zona. Ajá. Entonces, mi manzana de Adán, músculo esternocleidomastoideo. ¿Está? Está. ¿Esta marca? Manzana de Adán. Y ahí voy a presionar estómago 16. Y voy a presionar igual 1 minuto, forma circular. De hecho, sienten tensión en la cabeza al presionar este punto. Igual 1 minuto. Bien, al presionar este punto de intestino delgado 16, me va a ayudar a relajar los músculos del cuello, los músculos de la cabeza, los músculos del hombro, ¿sí? Y quitar esos dolores que generan por lo que es el bruxismo. Entonces, 4 puntos a tratar para este problema es estómago 7, ya saben, tensan carita, localizamos y sacamos la lengua hacia abajo y presionamos. El siguiente punto es triple calentador o Giffen, que se encuentra atrás del lóbulo, en la zona posterior del lóbulo de la oreja. Tercer punto, vasoconcepción o RED más 24 Shenyang, en la parte de la depresión del surco mentoniano. Bien. Cuarto punto, el intestino delgado 16, al nivel de la altura de la manzana de Adán y posterior a lo que es el músculo esternocleidomastoideo. Ahora, estos 4 puntos tengo que estarlos haciendo presión, haciendo presión sobre estos 4 puntos todos los días. De preferencia, si puedes, en lo que es la noche y en la mañana del otro día, adelante. O si puedes 3 veces al día, mucho mejor. Aquí es presión sobre cada punto durante 1 minuto. Bien, ahora, ¿cómo saber realmente? Porque tú luego estás todo 1 minuto aquí y dices, ay, no, ya no aguanta mi dedo, ya se me está doblando. Aquí no hay algo que te diga que solamente tiene que ser con un dedo o con el dedo índice, el dedo medio, el dedo anular. No, aquí lo que yo les recomiendo es que junten sus 3 dedos y ya hagan presión sobre algo, sobre una madera, sobre la pared. Bueno, en este caso voy a hacer presión sobre mi cuerpo y yo voy a sentir cuál de mis 3 dedos tiene más fuerza. ¿Sí? Aquí si yo hago presión y si ven, el dedo medio y el dedo anular se doblan. Entonces mi fuerza está en el dedo índice. Hay otros pacientes que hacen esta técnica para ver en qué dedo tienen más fuerza y se les dobla el índice y tienen más fuerza en el medio, en el dedo mediano mayor o en su defecto, o bueno, en este caso, el dedo anular. Entonces hay que ver en cuál tengo más fuerza. Otros lo que hacen es juntar ambos deditos así y hacen una presión para que tenga más fuerza y no se esté doblando el dedito. Bien, hay que hacer esto 3 veces al día, 1 minuto cada punto, y ustedes van a empezar a sentir mejoría en lo que es este problema de bruxismo. Ahora, les comento nuevamente, esto no sustituye los medicamentos que manda nuestro médico convencional, ni mucho menos. Nosotros no somos quien para quitar medicamentos. Él va a continuar con sus tratamientos que le haya mandado su doctor, pero nosotros podemos agregar el masaje con estos puntos, en estos puntos, y vamos a tener un efecto más rápido y positivo. Bien, pues bueno, eso fue todo de esta cuestión, bruxismo o digitopuntura para bruxismo. Yo los invito a que se comuniquen con nosotros a los números telefónicos que aparecen, pidan informes sobre los diplomados, sobre las licenciaturas, sobre las masterclass, sobre los talleres, sobre todos los cursos que demos. Ahorita tenemos promociones para que puedan iniciar. Tenemos varios cursos, como les decía, como acupuntura, como ozonoterapia, terapia neural, seroterapia. Tenemos las licenciaturas,
tenemos rehabilitación, quiropráctica, entonces comuníquense y van a obtener grandes descuentos. También tenemos talleres como iridología, que la iridología es diagnóstico por lengua. De hecho, anteriormente dimos un seminario sobre esto. Tenemos acupuntura para el dolor, etcétera, etcétera. Entonces comuníquense y una técnica así como esta de digitopresión para bruxismo, podemos aprender muchas otras técnicas que manejamos en lo que son medicinas integrativas y complementarias para diversas patologías, para ayudar a reducir la sintomatología o evitar que esa enfermedad se haga crónico-degenerativa o en este caso preventiva. Podemos estas técnicas complementarlas para prevenir ciertas patologías. Bien, pues les reitero mi nombre, soy Miguel Ángel Piña Castro, los invito a que se comuníquense ahora así como el comercial dice, llamen ya y comuníquense para que obtengan grandes descuentos en todos nuestros cursos que damos. Bien, eso es todo de mi parte, gracias por su atención, un fuerte abrazo, tengan una excelente semana y cuídense mucho, ¿va? Adiós.